Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma mai ya phaiphi ou. Tini yo khe sal 9ma September, boisa sini kholphehbama chung souhphai ye thanngphi ha. Tini nrao no kautma sa ye ma khnari ma le bo se. Taoh skal wo chini bajama juaing rao chini zaga jan jan tongmo zaga wo tangchánai kaham kroi, songnuhnai zaga kaham kroi ong baoh wo phathar wo, Tripura ni phathar wo, Mizoram ni phathar wo, Assam ni phathar wo, khau khe Kaubru bai khe khama hing yamo sing sna. Aro thanng ye samung tangnaima gbangma tong ou. Aboro wo taoh skal wo betha khe khupor hamya khe chini thing yo ongmo khe, hamya sing ya, thaoh ya tre hamya, slái tre hamya khe, chini Bru kla sihkhla rao touhsloih ye thoimo, chini Bru juaing rao touhsloih ye thoimo, abo pho kla rao se betha khe thoi thoimo taoh skal wo. Chung nuh ou, bo tal wo soh pho khrouhnoi tui rao, khrouhtham tui rao bodei khe ong ye tong ou. Tini khe tini yo pho chini Naisingpara ni Jonia Molsoi hingnai bung bini tongmo zaga room wo touhsloih ye thoi ye tong ou. Abo dei khe lai thanngnai pho chung Bangalore wo nuhphi ou. Chini Naisingpara no abo pho Soitoram hingnai bini room wo touhsloih thoimo nuhphi ou. Abini skang pho uchih ha Naisingpara ni chung nuhphi ou, Gujarat wo touhsloih thoi ye thanngmo. Bo thoinai rao pho pah ha kla sihkhla ni hingphi sna juaing juaing sroh se. Chraiha rao re sroh se hingmaimo se. Abo dei khe tre khe ba le lai thanngnai yo chung Hyderabad wo security tang ye tongmo, stroke ong ye thoi thanng mi hing ye thoimo rao nuh ou. Abo dei khe, gbangma abini skang pho bsa ha chini Bru juaing touhsloih thoi ha. Thoi ha samai ya khe ong ha, phathar wo samung tang thanng thing yo. Aro bai tini yo ang samchumo le bo se, chungbu aro thanng ye bu naimai ya. Thoi ha hing khe touhsloih thoimo, thoi ha hing khe touhsloih thoimo jama khe khnam baoh wo mkha no betha khe suh kroi khe pho no ma tongphi ou. Hing khe mkha bsing yo sungmo le bo se. Ro chung tongruhnai, para wo tongruhnai rao le sihkhla phongthou, juaing phongthou, zagra phongthou, keha pho touhsloih thoinai kroi. Bo se phathar wo thanng ye tangnai rao khe ba le thoi khe touhsloih touhsloih thoimo ba mang baoh ye ong klái, abo mchi ye lamai ya ong ye tong ou. Tini yo broi bai phehlai mi hing khna khna ou. Tini yo broi bai phehlaimo le Gujarat wo tongnai rao, phathar khama wo samung tang tongnai, Chennai, Bangalore wo tongnai rao mang le broi sihkhla, kla sihkhla dong ha, bihih bsai dong ha, phehlai nai le aro tongnai rao mang le phehlai ya. Ro chung para tongnai rao pho bihih bai pho juh phehlaipai tong ou, bsai bai pho phehlaipai tong ou, are pho keha pho touhsloih thoimo taoh skal wo chung nuh ya, para tongnai rao le. Bo se khama wo thanngnai rao le khnaphi khe touhsloih ye thoimo, khnaphi khe touhsloih thoimo bai ye mchi ye lamai ni agare ye tong ou. Abo dei khe thoiphi khe ba le ceiling yo khasoi dei khe touhsloih thoimo. Ceiling yo khasoi dei khe touhsloih thoimo rao nuh nuh ye. Touhsloih thoi mi sing khe ceiling ya mani phathar wo pho ongphi nai, mphang sahka pho ongphi nai, nouhkhong sahka rao pho ongphi nai ong ya. Abo dei khe ong ongmo no choung ye, betha khe mkha suh kroi khe pho ma tong ou. Hing khe touhsloih thoimo le tmang wa ye touhsloih thoi mi sing khe, sasaoh ni mkha dugu nangmo, sasaoh ni khaphang wo uanama kláimo, being ni bu sakhouhmai ya, sasaohbu drao ye tongnai agare ye tong ha khe ongnaima jama se, choungpheihmo betha khe mar ong ye se brouh mnusu le touhsloih ye thoi ou. Mkha leingmo, sakhouh ye lamai ya mkhu bai khe ongnaima, abo deima khe se mkha wo se phuh se, thoi thanngmo no hamsi ou purthimbi yo kthang tongmo slái le, hing hing phuh wo se brouh mnusu le touhsloih ye thoi ou. Abo dei khe taoh pho touhsloih thoi mi, thoi mi hing chung betha khe khna ye thanng ha. Hing khe broi teha chrai teha bai phehlai mi, bihih bsa bai phehlai mi hing pho no khnaphi ou. Hing khe taoh skal ni juaing rao le chung chrai phuh rao dei, chini mma-mpha chrai phuh rao dei khe ye broi bai phehlai ye, kla bai phehlai ye le thoisi ya. Mang mi sing khe taoh skal wo maya gboi asa ha kroi se kha. Broi ongnai pho bini kla bai dong ha, bsai bai dong ha, bini mamla bai dong ha, kla bai dong ha, bsai bai dong ha phehlai sing khe, tre no se direct ba thanng ou. Kla ongnai pho abo no, bini broi bai se phehlai sing khe, bini bihih bai se phehlai sing khe, tre kraiha broi bai se direct khe sainglai ye, Abo dei khe se mkha mailai ye thanngmo rao chung nuh ou. Bo ong tongmo ni bsero taoh skal wo chung broi baoh ye thoi mi, broi baoh ye thoimo rao le khathoi nai betha khe agare ye ma tong ou. Thoi khna keha kenoi le thoimai pho no tong ou, ong pho no ongmai, aro pho pah le bo jama biaram le ongpai ya nai pho ma choung ou, aro baoh ye chung phathar wo samung tang ye tongnai rao uaingsouh ye chung tikna khe ong ra nang nai, chung kla rao. Tini nung thoi mchi ya pho tre keha de nung no thoi ye mthoiphi, tre keha de nung no mthoi ye khasoiphi ye toing hing rao pho se hamyama se ma choungpai ha. Aro baoh ye mma-mpha le aini bsala Bangalore wo samung tang tong ou, aini bsala Gujarat wo samung tang tong ou, aini bsala Chennai yo samung tang tongmo hing se jala ong ye kha ka ye takhu mkhu le khau khaunoi pho hoihkhlai nai nai, chári nai nai, ma chá nai nai hing ye asamo bai khe se thanng tongmo. Tini yo chung nuhsaomo khe kthoi kthoi khe nuhsaomo rao le khaphang bsa ha muhtoi krai ye ma tong pho no samai ya. Aboro wo hnaphi khe ba le touhsloih thoimo hingmo baoh ye. Tini yo chung betha khe choungsnam nai nang nai, chini aro wo tma jama souh ong ye tong. Hing khe taoh wo se simai ya pho waiha suh le chung simai nai bo brekhe ong ye thoi mi. Aro baoh ye chung betha khe aro wo tongnai brouh hamya se tongphi pho kaham pho gbangma tong baoh ye chung naichomlai ye bodeima no bsing bsing naisulai nai pho no nangnaima choung ou. Tini broi bihih bai sasu phehlaimo, mamla bai phehlaimo rao bai le thoinai ya. Aro para wo mang ya ro chung para wo tongruhnai pho, mamla bai phehlai tongnai pho khrouh msuh ka si ya, bihih bai phehlai tongnai pho khrouh msuh ka si ya, are pho keha pho thoi ya. Thoi mchunai pho no kroi. Bekhe aro wo khama wo thanngkhlai khe mamla bai phehlai khe thoi mchumo ba ongphi mai. Bo betha khe sungmung ktor khe khaphang wo kau ka saphai ou. Aro baoh ye pah le touhsloih thoimo le ongpai nai ya, touhsloih ri yamo rao se ong khna dong hing ye ang ma choung ou. Chung betha khe tikna ong nang nai, hing khe bangmo sing chung jesuh tangchánai kroi tong pho ma chá ya rao ong ya ong mi sing khe phathar wo thanng ye samung tang ye tong na. Tini broi rao baoh le samsing sa wo tma jama samung tangpai le tong si ya ong pho broi rao thoimo le chini bru wo gbang khna ya. Chini kla rao se betha betha khe thoimo taoh skal wo. Talha ni khrouhnoi khrouhtham hapta wo keha kenoi rao khe ongkhaoh thanng baoh ye. Bodei mang khe ong tong sing khe chini pai ye thanng nai. Chungbu thanng ye bu investigation khe ye, bar khe thoi mi se, bar khe ong mi se hingbu sisouhmai ya, sasouhmai ya. Khebu khe mai ya ong baoh ye, chini brouh le bar bai se salboi painaima, komenaima ong ye tong baoh wo. Uaingsouh ye chung betha khe choungsnam nang nai, bodeima khe thoimo le brekhe ong baoh ye thoi mi. Tikna khe chung choungsouh nai le ra nai hing ye joto no ma sa msa ha, aro baoh ye naitor no khakchangmo kau ma sa ou. Hing khe, tini bodei khe kthoi kthang sing khe mma-mpha rang kroi tongno thing betha khe dugu ong ou, pocha ong ou. Tini aro wo je tang tongnai rao pho no samung saja ou, rangkhau poicha hahlai ou khe ong baoh wo. Bodeima khe ong ye thoimo ba majama sol ong mi chung betha khe sungsouh ye. Tini se mai ya, lai thanngnai yo se maikhouh ya pho. Buskang wo le chung bodeima no rtuhkhouh ye, bodei khe ong mi se hingmo ma no kaham khe si ya ni panda wo chung haba phola lai ra nai hing joto no palsema samsa naitor no khakchang kau sa ou, khakchang ha.